Berfau ac arddodiaid. Wrth ddathlu gwyl arbennig yng nghalendr y flwyddyn, fel dydd gwyl dewi, byddwch chi'n gofyn gwahanol gwestiynau i'r plant i weld faint maen nhw'n ei wybod. Byddwch chi'n defnyddio berfau wrth ofyn eich cwestiynau. A rhaid cofio defnyddio'r gair bach neu'r arddodiad cywir yn dilyn y ferf. Yn yr uned hon, byddwn ni'n edrych ar rai berfau a'r arddodiad cywir sy'n ei dilyn. Dyma nhw. Cofio am. Meddwl am. Dweud wrth. Edrych ar. Gwrando ar. Dewch i ni edrych ar y patrymau yma. Yn gyntaf, cofio am. Sef to remember about yn Saesneg. Pwy dyn ni'n cofio amdano heddiw? Dyn ni'n cofio am Dewi Sant. Cofiwch, pan dych chi'n defnyddio rhagenw, pronoun, fel fe, yn lle defnyddio enw person, rhaid i chi newid am, fel yn yr enghraifft yma. Dyn ni'n cofio amdano fe. Nesaf, dyn ni'n mynd i edrych ar meddwl am, sy'n golygu to think about yn Saesneg. Dyma enghraifft. Beth wyt ti'n meddwl amdano? Dwi'n meddwl am fwyta cawl. Cofiwch fod treiglad meddal ar ôl am. I ddatblygu hyder a sgiliau llafar eich plant, byddwch chi'n eu hannog nhw i ddweud pethau o flaen plant a phobl eraill. Ar ôl y ferf dweud, dyn ni'n defnyddio wrth. Ystyr dweud wrth rhywun ydy to tell someone. Dyma rai enghreifftiau o frawddegau. Dwi eisiau dweud rhywbeth wrth bawb. Dweda wrtha i beth wyt ti'n wisgo heddiw. Beth am y ferf edrych? Dyn ni'n defnyddio ar ôl y ferf hon. Dyma enghreifftiau. Dwi eisiau i chi edrych ar y llun. Dych chi wedi edrych ar y llun yn ofalus? Dewch i ni edrych ar y map. Yn olaf, dyn ni'n mynd i edrych ar y ferf gwrando. Yn Saesneg, byddwch chi'n dweud to listen to. Ond, yn Gymraeg, y patrwm cywir ydy gwrando ar. Dewch i ni edrych ar enghreifftiau. Dych chi eisiau gwrando ar stori heddiw? Gwrandewch yn astyd ar hanes bywyd Dewi Sant. Gwrandawch chi ar y stori? Meddyliwch am fwy o enghreifftiau gallwch chi eu defnyddio gyda'r plant i fodelu'r patrymau cywir iddyn nhw.